Pamiarsa, UMKM pinaka pahan sané sampun mabukti sida tektek ring tengahing kahanan kaon. Punika mawinan UMKM inucap mangda kaicén penampingan tur sida nglimbak tur maning mandiri. Kepala Kantor Perwakilan Bank Indonesia KPWBI Bali Erwin Suryadimaja ritatkala mungkah Bali Jagadhita Culture Week BJW kaping pat ring Living World maosang, silih tunggil pangupaya ring sajeroning ngukuhang kawéntenan UMKM inggih punika nincapang kapasitas UMKM tios nglimbakang pasar saha ngawigunayang digitalisasi. Indiké inucap kasokong olih BI malarapan ngamargiang BJCW ring sajeroning nyokong gerakan Bangga Buatan Indonesia dan Bangga Berwisata di Indonesia. Tios ngicén pembinaan UMKM taler muatang pangupaya nincapang ékspor. Sekda Bali Déwa Madé Indra maosang utsaha nyokong UMKM puniki kakantenang mamargi sané becik pisan santukan UMKM inucap rumasuk pahan usaha sané mawasana ageng tur kukuh ring sajeroning nampénin panglimbak perekonomian, inggian ritatkala nampénin bencana alam, COVID-19 miwah gangguan keamanan. Ring galah pungkuran, prakanti puniki patut katincapang malih, inggian pantaraning perbankan miwah stakeholder sané mapaiketan, mangda UMKM kantun éksis. Anggota Komisi 11 DPR RI Agung Rai Wirajaya maosang pembinaan majeng UMKM mangdané seken-seken, beneh-beneh tur saja-saja. UMKM mangdané sayuwakti kaicén pembinaan mangda sida kantos mandiri. Dané ngaptiang ring galah pungkuran UMKM sida nglimbak nyansan kukuh. Cita Maya, Bali Post, nguningayang.